VKIC pen traditional system of Karbi community change and continuity of Puthak National Seminar Kangi. Rong Chirim LB School along Thanbang Inut Berajok, Lokit Han Kisung. Rong Pimplang Mahavar along Karbi Lameramai Aroke Singh. Bahubali lang sa nilang may pang-bar pa yun. Garbing ng live Adap Abirta long pen nili sami Julie Baby nonar juikha Birtang ton pen. Kiramtang matijong ni pai kre isiar ni tara langso Karbi People's Hall long mirjeng achataya long ni thoma parman traditional system of Karbi community change and continuity aputhak national seminar padopon. Vivekananda Kendra Institute of Culture Guwahati hinpen kapatil pipon along Karbi Cultural Society Karbi Lamedamai lapen Assam University Difu campus atom cherap cheturunsi anso se Karbi akhe kachepachini ang thek jutang jubat mithang aronatang pendanglo penangan Karbi Culture aputhak isi akenang solapen kithir thibja phanpura ni thoma pharman national seminar padopon. Bangso National Seminar along Alohia Manpen, VKIC Director Dr. PC Bhattacharjee, Pro Vice Chancellor Professor Sivasis Biswas, KSS Kongchunbang Bida Singh Rongpi, KLA Kongchunbang Liladhar Teron Pendanglo, Ke Ongdungatun Chetongdon. Bangso Amaya along Academic Session, Rituals Presentation, Traditional Self-Governing Institutions, Merit System of Karbis, Karbi musical instruments, Karbi language, Karbi traditional belief and philosophy of life pendanglo, Karbi akhelong kinang sot ason doan ang ton pengjethan chimun padoponlo. Kardum Karbing long life kelang ratundon. Pini nitung Karbing long life penadak tarlang su rongaja aklam long sidolo labang su rongaja aklam long pini akenang sot isi hedung Vivekananda labang su institutions culture hin pen seperti pi ponsi wadi rong su pi pensi alang litung seperti pi pono lapen ladak kacirabdun ilitum Karbi Cultural Society lapen Assam University lapen Karbi Lamerame tum pen seperti pi ponsi pini labang su seminar keceng si pini labang su ajai mekdeng pono lapen labang su aputhak ilitum angton pen kecini ji pan ilitum kacing hon ilitum man pen kedo search ondo krusaho akehai alang li maipu Karbi Cultural Society alang li pele lam thisi arju pono na ini ben keceng ponji Sami Vivekananda Cultural Institute Karbi Cultural Society Karbi Lamerame ben keceng langsi Karbi akhe jutang Karbi akhe putimo Karbi akhe long pinangan atumo barim ben lok Karbi akhe long nang lang nang dia forum dia putar isi krum saya mai ini ponpo dan labangso akung saya mai long ke ongdung Karbi akhe long labangso purkimo katar lipon lapen forum puti labangso kang sir kang cabatum ban kecahang pondo lapen anpar Karbi jutang asong arorim dumanda kecahang pondo lama-lama arorim anda nang jutong dunji pasti lapini nili jasame pet tipu kandam kangtung lapen ningi tamo lah lo pini labangso akung saya mai long pe Pirithea dangalong Karbi atum aporom puti Karbi atum ajutang jubat Karbi tama purkimo labang so dim klong ka pachilong dunji apan sikabor ipon kusmili mata lapan chilong dun unji ungi ni kitambo Den rong pen Bikram Teron Karbi ang long live. Rongkhang Education Block kaparlo badongarong sarbang pliga chukim ongdung osomar tokbor kacharidun Rong Chirim LP School along kadu kabe bang troxy kep kachari osomar tuma phan inut vera thanbang ki pichora jok loke than ki sunga pothak thanbang pen pachini pon Lakha Sirkep, Amreng MSC Constituency, Rongkhang Education Block kaparlo kachathang klong badong Rong Chirim LP School along Sarkar pen kisik pon osomar bang thongkep pen thanbang inut nangjibu aron kibi pon along non puanta ke choklim abenang
athe rongchirim LP school along kachali osomar kadokabe bang troxike bando bonda than bang non pu anta inut natsi pichotlang bangso arongchirim LP school along dorsing tiso inut natsi command to ne penta than pon bomla. What is your name? My name is What is the name of your school? Do you know the name of your school? My name is Rolling Sunning And you? My name is And kedo adim inuvet as but a single teacher. Upon long banke alangdi lam toy pivek nangji lam toy PC ladak assistant teacher mate rap kirap donja panlu ketan kachirap donja panang toy vek nangji atima tang toy ti pulutang ti lana sumar la dugdet la pen pa pihup ahavar along jong si nang toy ti pulutang ti ladake akibir saisi si manji la pendak rong arat tum sami president atum sitami dak SMC mate school managing committee president pen kecheng lok member atum an sitami alang litum asumar pancing honduk sitami ongdung atum nangke town along mate rong sopia long ke toy un e pen jok se la dang nang toy nang lo ngasila so kitai nang kok pen kacha kethan sitami sen kethan mesen along sitami mastor ka duri pen jok si sarkar phan जैसे में non MSc rina therapy la pen sotasi DMC atuma phan sitami alang tu pen abatai parjulo sitami pinian sitami lam chak chi pichot akama ba thanda tavena Bangso LP school along kedamtang surehini rakre sirkep aningkan sirkep kebra sirkep kachali osomardo lason si surehini ra inkoya aningkan nerkep kebra trok lapen non ke dobom surehini ra inkora isi aningkan setami trok sikep kachali osomaratum dolang Arona ting pen langdam lo pulote trok sikep lo kachali osomar ki doa school along abangke ki jum nai setami bang hinia than bangke do vek ninja podo bonda nona bangke inut natsi than bangki pichora jok lo ke than penangana kisung do lo pusi than bang hin pen ninje pom kisung alam than pulotang te so school bangke 2004 pen si so school ke establish lo la so niliphan bang 13 aningkan pen niliphan appointment ang pipen la daglong pen ke aprang sita teacher ave pilang nili nudvet aposi usomar bangke do pen ayok si nili nudvet ke than ya kisung pasi nonda than bom lo taka pai tang sung kurung lo arni siang bong i class long pen subject isi subject hini ansi kawar unchot the kg1 pen ha class 5 and do aposi ke than ke nili vet ke than un e aposi teacher akaprek assistant teacher nang toy posonte nili lapen nilitum SMC penke ninghang lo nilitum aprang hakim sar hakim rongpi DMC ke do hutan itum BMC ke do hutan itum batai sar long ningelo la so tet teacher pustame opina akaprek teacher botame nitum long nang adjust dun posonte meji Nilitum bangso school along langa ki sungkit hepi ga jok kachali osomara tuma phan han an kitun pija phan sungpi khangjang athe arni wang ta nilitum methanga hempen langbong pen wansi kachali osomara tuma phan kitun kidang pinanga jok hithi irupen arni si nini ansi an tun pipon long chot lupusi school hemalong kitun kidang atum pen ningje pon school along nililo an kituna bang silo nalimen ke हम करा चौक दी अथे मा मिली तुम नन मिली कच्ची मिली तुम तुम के लांग हेलो मिली तुम माय स्कूल लंग तुम नाइ लो अथे उसमारा तुम कोस्टू पिकासों मिली तुम सेगलोंग लो बांसवा लांग की सोगदाम उबय की सोगदाम पेन बांसवा लांग का चुगोलोते उसमारा तुम के लांग बुंग लांग की दिन लांग नाइ लो अनि बांचा मिली तुम का चुजिन सुओं के मिथांग हेम बेन सी bong etan ban ko la bangsa bong era lang si milit yung ki rom sita dorum ide lo atima an kituna hu ken milit yung lang ki sogdam lang kilometer si se chok am si milit yung sogdam na tipin ko chiking lang jong si so marakan ti pulote la an si milit yung postelo Karbi Anglong Ardo Kemesen Quality Education Kapaman Ponjia Phanpura Rongchirim LP School along Thanbang Inut Pipon Thua Sonte Kechali atuma phan ali doji lapenan parta mesen ki jona lang pipon asonte lo kachali claim somara tuma phan mesen ji
Hamren pen Daniel hi Karbi Anglong Live. Kedamtang matijong ni Pai Kebarni Rong Plimplam Community Hall along Karbi Lameramai Rong Plimplam aro Kisengpon. Ni hang don suri longri Karbi Lameramai mai phu tu seswarte rang pensi mai chapahem phuponlo maya long KAL tiripia mai pen on teron ni hang don suri longri KAL dun mai phu Suraj Bay Borjan Youth Forum Rapchunbang Jirjar Timo Dorsing Tirang SGB rapen Komoling Tiatum maya long chetong don Bangso maya long thingkrong tok bi pensi maya lam the klardak pen than pachini ponlo Maya long methang epi Karbi alam ko anakenang sorma la pen somindara long ko an paching thur pache thang dunang jima polam the bangso mai kecharia bangphu terang sang hopen than paklar pon bangso long rong primplam KAL aro mesen pen ke klem kedam jia phan mai phuarpu risorong phar dun mai phu sarsing timong chunbang harsing kramsa rap chunbang chandro teron la pen pinanga na tuma phan arpu pe konsi bangso KAL rong primplam aro keseng mesen pen pachun pon Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live. Kedamtang matijong ni Phaikre ECR ni Diphu Taralangso Karbi People's Hall along Karbi Anglong Rongasara mai mate thihek pen KARAA songatum Cheklo e jon pen iphong amaya long KARAA mai phu ramterang hin pen si charipon Bangso Maya long traditional village code ke pachun ponalong Karbi Anglong Autonomous Council CM Tuliram Ronghang lapen Elvin Taranatum kacharap kachito dun pen kapachun ponapot KARAA hin pen kachoro pajirpon Traditional Village Development Council of Hanchun Chelang Labangso Traditional Village Development Council kapachun jia phanabangke non si site lempon bomlan Lasike doan rongasara tumta nang kachito dun jia phansi rongasara Maya hin pen kachuning ripadopon Lahaya phutaksi cheklo e jon pen ephong KARAA claim bang phua tumangbong je thanji monamai padoponang koglopasi KARAA kongchunbang dhansing rong hangpen pherangkia tuma thengno pachini pon Tang 2015 pensi nilitum chengpon lo 2016 memorandum pilo la pen next 2018 lo la pen non kijutsi pang 2021 February 20 and padolo taso akhur pensi chingwa chingsai pensi akamateng pen council atumsi tame 14 July 2021 ningkana bangke Assam Gazette pen Karbi Anglong arlo kedo tribal arong atong pan an se gazette notification pipon Masi nilitum kama thapa na bangke rason hello je 1937 British rule of hutitame Karbi atom aphan bangke arona jutang do Nasi laso apodo bangke 1954 aningkar bang council atum deng pondelo na Karbi customary lolo mate kene Mikiri Hills Autonomous District and Administration of Justice rules 1954 aningkan council atum dengmalo aso dengponde ponsi tame 67 years pen fidancy council tumanga labang paklang pono si tame non abangge notification mage 70 years fit asi labang so Assam government and governor pen gazette notification pipanlo aso notification ki pipano bangke insipen lang damlo pronte team Karbi Anglong mate Tuliram Rohang sar Tuliram Rohang CM ke Japon lapen Elvin Teron ake hai alang di na ci padel dun ateng pensi kicun lo pusi nilitum theponong lo lapen chini lo lasi alang tumhan kurang tu pipan lo News report Longsadaringti Karbi Anglong Live Kedotang ahormu social welfare asaikam along Suri Anganwadi Center Jongsi inghapo pulote sai kachoklem dun workers anparta helper atum konampen lo alang itum hemtun along kachelana onpo Assam along riangkang social welfare asaikam along Suri Anganwadi Center ingkir pontahai National Education Policy arona tang kelar pen Anganwadi Center kang hapon klingja napsi pangno bomlo Karbi Anglong Live Abirta kelang kedo anarara phan isik kenang sara Abirta arjoi tha Longri arlo Suri aphai Anganwadi Center kang haponji angri National Education arona tang kelar pen Anganwadi Center ing hapon tahai bangso Abirta tengpen kisungji lake Suri Anganwadi workers and parta helper tumlo National Education arona tang kelar pen Suri aboreng
anghoi birdet Bonda bangso aphuthak kilang chari je aphan Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma pen committee passing pontanglo Bangso committee ke sing ponalong Education Minister Ranush Pegu anparta Finance Minister Ajanta Niyog atuma khansi ingbai ponlo Ar puki pipon Education Minister Ranush Pegu pen Finance Minister Sangpi Ajanta Niyog alang itumsi lang chari ponpo Abirta hong klamalong Minister Sangpi Ajanta Niyog pen kapachinia tengke Chief Minister alam pen Education Minister lapen niliphan committee ke singjar pu nang peklo Bonta nang litumangno klar daga Abirta nang than thek thela News Desk report Karbi Anglong Live Pini ada Abirta kila ponsi kang toniklo